Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эйгэ биэрини көрөҕүт. Бүгүн бээтинсэтээҕи эфир буоларын курдук кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтигэр ананар. Эһиги кэпсэтиигэ кыттыһаххытын сөп, биһиги WhatsApp нүмербитигэр интириһиргиир ыйытыыларгытын биэрэ олоруоххутун сөп. Билиҥҥэттэн ол курдук 894 219 сүүрбэкки 62 нүөмэргэ инчитэргитин, эҕэрдэргитин ыйытыыларгытын ыыта олорун. Ол курдук оттон бүгүҥҥү биэриттэн биһиги тугу саҥаны билэбитий, тугу кимнээҕи кытта билсэбитий диэн тириһигири буоллаххытына билиһиннэриэм. Ол курдук сирэйбит тириитин тымныыга хайдах көрүнэрбитин, харыстыырбытын туһунан кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ Зарина таҥас маҕаһыыныгар саҥа кыһыҥҥы коллекция кэлбит, ону көрүөхпүт. Россиятааҕы Mercedes-Benz нэдиэлэтээҕи муодаҕа Саха сириттэн Pro Models моделлара Vogue, Elle, Glamour сурунаалларга киирбит ситиһиилэрин кэпсиэхтэрэ. Marketplace кэмигэр Wildberries-ка кимэн киирбит Саха сириттэн сылдьар эдэр урбаанньыт Айна Попова ситиһиитин кистэлэҥин кытта биһини кытта үллэстиэҕэ уонна дьүөгэлии кыргыттар бэйэ дьыалатын тэринэн ситиһиилээх бизнеһи үлэлэтиэхтэрэ дуо диэн боппуруоска эмиэ эппиэттиэхпит уонна биэриибит түмүктүүр чааһыгар Сөбүлүүр дьарыгын сүрүн дохуокка кубулуппут кэрэ аҥаар Уйгулаана Васильева биһини кытта кэлэн сэһэргэһиэҕэ. Ити курдук биһини кытта билигин бииргэ буолуҥ. Оттон тымныы кэммит тымныылар саҕаланнылар. Кыһыммыт оттон бу аҕыйах нэдиэлэнэн оттон тоҥорон хаҕылыыр буоллаҕа дии. Онно биллэн туран биһиги сон кэтэбит, төрүкпүтүн кэттибит че. Ол гынан баран биһиги сирэйбитигэр, биһиги эппитигэр эмиэ били туспа болҕомто наада, кини көрүнүөххэ наада, харыстыахха наада. Ону дьэ манна аан бастаан биэрэ сүбэн туох буолуо этэй диэн биһиги кэпсэтиэхпит. Онно ыалдьыппын билиһиннэриэм Анастасия Степанова, кини косметолог. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Кырдьык биһи кыһыммыт наһаа тымныы. Ол иһин буоллаҕына атын дойдуларга холоотоххо олох оһуобай атын көрүнүү хараныы наада. Холобура кыһын олох кыһын холобура да 30 градустан намыһах градуска биһи хайаан да иһирэйбитин сапта сылдьыахпытын наада. Потому что били туох буолар. Атын биһи кэтээн көрөрбүтүнэн купероз диэн ыарыы олус чааста баар биһиэхэ бу именно хаха иһэригэр ити тымырдарбыт барыта быһа бараллар ол иһин киһи сирэйэ били маннык кытара сылдьар игин буолар ону таһынан били раздражение на холод диэн баар нуучалыыта ол оннук эмиэ тымныыга биһи кожабыт дьигинэн чувствительнай баҕайы оннук эмиэ бааһырыан сөп ол иһин холобура эрдэттэн бэлэмнэниэхэ наада бу күһүҥҥэттэн уже саҕалаан Ол онно уходовай косметиканан туттабыт дьиэбитигэр, дьиэбитигэр уонна ону таһынан бile туохха косметологка миэхэ наада. Уонна ото кыһынын хайаан даҕаны бile маннык жирнай питательнай кремнарынан туттуохпутун наада. Ону тиэччоҕуна биһиги билигин аны маска кэтэбитти. Ону сирэбитин харыстаан оттон маска кэтэрбит оруннаах туу эбэтэр төттөрүтүн билэн кини тыыныан наада диэ. Эбэтэр били шарфигынан иин бааныхпытын Да, маска хомойуох иһин ити иһин бир нефтепродукт, натуральный ботах, ол иһин дэлби сиигирэр. Ол сиик кэнниттэн, ити маска кэнниттэн били маннык бааһырбыт дьон эригин наһаа элбэхтэр бу кэмниги кэмҥэ. Кыһынын ол иһин лучше маската суох обычный били маннык шерстяной шарфиктаах сылдьар ордук буолуо дии саныыбын. Аны ти маннык диэн баар дии. Киһи бэйэтэ кэтээн көрөн, бу миэхэ маннык крем бассар эбит, миэхэ бу маннык көрүҥэ наада эбит диэн түмүккэ кэлэр дии. Гынан баран маны кини кэтээн көрөрүгэр наһаа элбэх бириэмэ барар. Ону кини бэйэтэ инник кэтээн көрөн туһанара, атыылаһара ордук, туттара ордук дуу, эбэтэр косметологка тиийдэҕинэ тута кини били аныыр буоллаҕа дии. Ону хайата Конечно, аан бастакы кремы туттарбыт дьигинэн подростковай хаастан хаҕаланар. Ол иһин холобура ийэлэр оҕолорун илдьэ кэлиэхтэрин сөп. Били маҥнай үөрэтиэхпитин наада иһин биир хайдах тириилээхтэрин, хайдах уопсайынан киһи организмын барытын үөрэтэн көрөн баран онтон ананыллыан сөп косметика. Оттон нормальнай холобура тириилээх дьоннор бэйэлэрэ эмиэ билигин үгүс маҕаһыыннарга косметика үгүс маҕаһыыннарыгар тест оҥороллор дии. Ол оннук эмиэ талыахтарын сөп. Ол аата, холобура, кини элбэх бириэмэни бараабакка тута косметолог өҥөтүнэн туһаныан сөп буоллаҕа диэн. Онтон чоно косметология киирэр буоллахпытына, мин бу биирдэ сырыттым, биир сеанска дии, уонна бүттүм диэн буолбатах дии, бэйэтэ кини курсунан буолуохтаах. Аны ортотунан төһө төһө дьиэххэ Да, оттон косметология иһин биир медицина буолар. Ханнык даҕаны укуолу холобура киһи биирдэ эрэ ылан баран өтөрөн хаалбат. Ол иһин буоллаҕына курсунан барыта иһин биир ананаллар. Эмиэ эмтээһин курдук барыта назначение оҥоһуллар. Уонна барыта курсунан сылдьаллар. Сорох процедура, процедуралар, конечно, биирдиитэ оҥоһуллаллар, но үксэ курс. Ортотунан түөттэн уонҥа курс ананаллар. Это процедура, сеанс. Сөп. Ону бастаан холобура кини те оҕо сылдьан исписэлиискэ кэллэ, онно комбинированный диэтэ ди. Тип кожи нууччалыйтахха ди. Ону салгыы улааппытын кэннэ, хастаһылааспытын кэннэ кини тириитин били туга уларыйан хөп да көрүҥэ эбэтэр оннук хаалар дуу? В основном хаалар. Ол гынан баран, холобура ити кыргыттарга, кэрэ аҥардарга кожалара уларыйан сөп тип кожа уларыйар. Именно тоҕо диэтэргин били гормональнай уларыйыы буоллаҕына, оччоҕуна уларыйар кожа эмиэ. Сөп. Онуттан бары билигин хим биир интернетка олоробут, Инстаграмҥа бардын көрө-билэ, кэтии олоробут диэн Кореялары көрөбүт. Корея Корея бу кыргыттарын бу сирэйдэрин тириитэ наһаа үчүгэй дии. Муус маҕан, били кукла курдук ону наһаа элбэҕи хоттоллор. Сыалай били өссө кинилэр түргээттэн көрдөрөллөр биһиэхэ, ону сыалай чаас барыах курдук, хаста чаас барыах курдук, ону ти төһө оруннааҕый, төһө табыгастааҕый? Ото ити корейскай уход диэн сыалай философия бэйэтэ. То есть, холобура, итинник чааһы быһа олорон бэйэҕин эбэринэҕин, сиэкилээ көрүнэҕин, конечно, бу барыта киһи бэйэтин таптыырыгар анаммыт процедура да. Ол аха, хөп. Онтон була, но билиҥҥи холобура тэтимнээх олох кэмигэр итинник чааһынан быһа олорор кэрэ аҥар буолуо, эр киһини вообще көрбөппүт буолуо диэн Ол иһин билигин оттон скин минимализм диэн бар. Оннук направление бэйэтэ туспа хайысха. Ол онно буоллаҕына аҕыйах именно били средствонан туттуохха наада диэн. Эмиэ оннук направление эмиэ баар. Но киһи барыта бэйэтэ талар буллаа дии тугу туттар. А так, холобура ол элбэх ступеньнаах уход конечно, хотя бы неделя биирдэ оҥоруохха наада. Оччотугар атта кини тыынар, кини сымныыр, үчүгэй буоллаҕа. Ыраастанар, бастатан туран хайан да ыраастаныан наада, уонна ол кэнниттэн дьэ биирдэ тириибитин көрөр-истэр булахпыт. Онтон бу мезотерапия диэн баар эбит ити ити өҥө туһунан кэпсиэххэ. Мезотерапия диэн бу косметолог бырааска кэллэххитинэ Ну, хаамай бастакы этап киһи уходун киэнэ, косметология уходун киэнэ. Ол буллаҕына киһи тириитигэр уколлубут биһи специальнай препараттары там микроэлементы, гиалуроновай кислотаны, арааһынай витаминнэри игин уколлохпутун сөп, чтобы били маннык туох диэххэ сөбүй тирии чөлүгэр түһэригэр эдэр буоларыгар. Сөп, онтон уонна били түмүккэ сүбэ киһи биллэн туран тириитэ түргэнник били сааһырыан баҕарбат, түргэнник били кини кэхтиэн баҕарбат буоллаҕа дии. Ону дьэ бастан туран кэрэ аҥаардар тугу гыныахтарын нааданый? Бастатан туран, конечно, киһи тириитэ, сирэйэ, уопсайынан да киһи уопсай туругун көрдөрөр. Чөл бэйэтин доруобуйатын көрдөрөр да. Ол иһин холобура хайаан да доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьыаххытын наада дии саныыбын мин уонна бу билиҥҥи ну таҥсык кэмигэр да киһи хайаан да доруобуйатын иһин көрүнэр. Ис доруобуйан үчүгэй буоллаҕына хирэйин сэбэрэтэ эмиэ үчүгэй буолар. Уонна оттон дьиэҕитигэр эмиэ косметиканан туттуоххутун наада дии саныыбын. Уонна билигин элбэх били натуральнай косметика эмиэ баар. Ол онну сүбэлиэм этэ. Бу оруобуна көрөөччүгүттэн ыйытыы кэлбит. Корейскай үчүгэй дуу эбэтэр өссө атыны эмиэ туттуохпун сөп дуу диэбит. Немецкай игин диэбит. Ото корейская косметика бу биһи азиаттар буллахпыт дии. Биһиэхэ быдаһын бассар дии саныыбын. Эфига үчүгэй. Ол гынан баран сорох ити били бааһына эгин дьоннорго, конечно, ону эмиэ талыахха наада. Европейская косметика эмиэ бассыан сөп. Ону Сибиир кэлбит. Дорооболору мин уолум уопсайынан кыһын буолла да сирэйэ кып-кыһыл буолар. Таһырдьаттан киирдэҕинэ диэбит, ону киэһэ вазелинынан сотобут, ол сөп дуо диэбит. Оттон вазелин хайыыр киһи тириитигэр маннык пленка үөрэтэр, үөскэтэр. Ол иһин буоллаҕына пантенол крем игин диэн арый да щадящий оҕоһу соттуоххутун сөп буолуо. Ну, көрүөххэ наада, конечно. Потому что ол оннук кытарар туох куперозка кубулайан хааллаҕына бу улахан проблема буолан тахсыаҕа. Сөп, Анастасия махтанабыт. Бу эн сүбэҕинэн туһанан, ол сэлбэх киһиттэн киһи тиритин харыстаан, онно ити эн сүбэлэргин ылыныахтара диэн махтанабын. Күнүн стилээхтик аастын, өссө манна студиябытыгар күтэбит. Биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн холбонуохпут. Зарина кэрэ аҥаара таҥаһын маҕаһыыныгар саҥа коллекция кэлбит. Ону билигин билиһиннэриэҕим. Бу маҕаһыын Туймаада атыы-эргиэн иккис этээһигэр баар. Ол курдук тута эһиэхэ бу саҥа коллекцияттан быһа тардан көрдөрүөҕүм. Бу биһиги кыһыммытыгар сөрү-сөптөөх боди буолар, тойтаха кини материала флистан турар уонна куруук биһиги кэтэр карандаш юбкабытыттан ураты өссө биирдэ бу маннык астык быһыылаах дьуппаны эһиги ылыаххытын сөп. Онуттан манна аҥардас таҥас эрэ буолбакка бу аксессуар арааһа, сумка, бэргэһэ эмиэ баар. Бу маннык дьуппа ханнык баҕарар обраһы киэргэтэр, эһиги манна бүтүгэр боди эрэ буолбакка арааһынай блузка, мыталааска, ону тэҥэ астык жакеттары кэтиэххитин сөп. Кини уһуна сөрү сөп диэн этиэм этэ, тыытыха кылгас да буолбатах, уһун да буолбатах, оруобуна биһиги хаамарбытыгар, симирбитигэр сөптөөх буолар. Өҥө эмиэ үчүгэй, били биһиги көрө үөрэммит маҕан, хара эрэ буолбакка, бу маннык халла от күөх хараҥата өҥ үчүгэй баайдык көстөр. Уонна бачча кэлэн бараммын хайаан даҕаны платьелары көрдөрүөх тустаахпын. Ол курдук бу Заринаҕа араас платье арааһа баар. Түөрдэн иккиттэн саҕалаан биэһэнискэ диэри. Уонна тута хараҕым быраҕыллыбыт платьетын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу маннык көрдөххө били уустук эрээри наһаа үчүгэй киһи хараҕа сөбүлүү көрөр платьета баар. Бу кини уратыта диэн, онно сүрүн үчүгэй диэн киһи синньигэс биирин бэлиэтээн көрдөрөр. Уонна бу манна өскөтүн эһиги ханна эрэ дьоҥҥутун сэргэҕитин кытта көссөр, туох эрэ бэри күннээх булаххытына, эбэтэр ким эрэ тыйаатырга дуу барар буоллаҕына, араас бу маннык аксессуардары эбэҥҥит эһиги эһиэхэ бу бырааһынньыктааҕы платьеҕыт бэлэм буолар. Онуттан күннэтэ эмиэ бу аҕайатан бараҥҥыт, өтөр тархары да уох буоллун, күннэтэ эһиги үлэлии бараргытыгар эмиэ кэтиэххитин сөп. Хас биирдии кэрэ аҥаар ураты буолуон баҕарар, эмиэ уратытык көстүөн баҕарар. Ол иһин эһиги бу Зарина маҕаһыыныгар кэлэҥҥит, араас талбыт платьеларгытын кэтэн көрүөххүтүн сөп. Бастаан омос көрдөххө, плечикка турар таҥас атын соҕустук көстөр, онтон бэйэҕит кэтэн көрдөххүтүнэ, туохтааҕар даҕаны киэргэйэн, туохтааҕар даҕаны үчүгэйдик көстөр. Онон кэлэн бараҥҥыт эһиги кэтэн көрөҥҥүт, кэтэн көрөн ыларгытын умнума. Уонна саамай биһиги сөбүлүүр таҥаспыт биллэн туран водолазка буолар. Тоҕо диэтэххэ, Бу Саха сиригэр олорор тымныы кыһыннаах кэрэ аҥаардарга саамай сөптөөх дии саныыбын тоойдоххо, кини биһиэхэ сылааһы биэрэрин таһынан биһиги образпытын туттаран биэрэр. Ол курдук биһиги араас быһыылаах, араас өҥнөөх мыталаасканы кэтэн бараммыт үрдүгэр ханнык баҕарар кардиганы, хайдах баҕарар жакеты, араас сибитирэлэри кэтиэхпитин сөп. Көрөргү курдук бу киһи этигэр майгынныыр, билигин биллэр нют диэн өҥ наһаа үчүгэйдик көстөр киһиэхэ манна бу араас өҥө баар. Уоннаттан бу көрөрбүт курдук бу маннык классическай бүрүүкэлэр бу маннык быһыылаахтык миэхэ көстөллөр. Кини араас өҥө баар уонна размердара эмиэ түөрдүн иккиттэн түөрдүн аҕыска диэри бааллар. Уонна биллэн туран биһиги кыһынын сөбүлээн туран сибиитирэ кэтэбит. Бу манна Заринаҕа араас өҥнөөх сибиитирэлэр кэлбиттэр. Ол курдук лавандовай, нюдовай өҥнөөх, оливковай өҥнөөх уонна халлаан күөх, халлаан күөх сырдыга. Уонна көрөкү курдук маннык саһархай баар. Үрдүк моойдоохтор киһиэхэ тымныы буолбатын диэннэр уонна киһи этэ-хаана чыбаатык тыынар, уонна бу маннык сири сөпкө олорор. Бу маннык киэҥ-куоҥ спикерлэри эһиги араас таҥаһы кытта дьүрэлиэххитин сөп, чуппа буоллун, джинсы дастан, хара даҕаны бүрүүкэ уонна бу эһиэхэ мин бу маннык эко-кожаттан тигиллибит ыстааны көрдөрүөхпүн баҕарабын. Манна бу араас өҥө баар, хата бу коричневай өҥнөөх буолан, бэйэ-бэйэтин кытта үчүгэй баайдык дьүөрэлэһэн, красивай баайдык эһиэхэ көстөр буолуохтаах. Аны билигин эһиги иннигитигэр лимитированная коллекция, ол эбэтэр билигин Зарина маҕаһыын сирэйэ амбассадора Екатерина Варнава буолар. Аны кинини кытта бу тэбис тэҥҥэ таһаарбыт коллаборациялара бу маннык быһылаах таҥастар. Ол курдук көрөбүт курдук маннык кардиган, футболка уонна уһун маннык жуппа. Бу таҥастар бары составтара натуральный буолар уонна кинилэр ахсааннара аҕыйах. Ол эбэтэр онно кэлэр сезоҥҥа кинилэр хатыламматтар. Онон өскөтүн эһиги бу коллекцияттан ханнык эмитэ таҥаһы, суумканы сөбүлүү көрбүт үһү буоллаххытына, бу сезоҥҥа эрэ ылыаххытын наада. Тойдохха кэлэр сезоҥҥа кини хатыламмат. Бу маннык өссө суумкалаах, бэрт интэриэһинэй кини үчүгэй хаачыстыбалаах эко-кожаттан турар. Бу бастаан маннык студия ханаабытым, аны кинини бу маннык кинини холобура дьэһэдьэр бар, мин хайаан дааны бу манан киллэрэн бараммын дьэһэдьиэхпин наада эбит. Уонна кардиган киһи этэ-хаана тыынар, этэ-сиинэ тыынар. Уонна баҕар өйдөөн көрбүккүт буолуо, коллекция барыта маҕан уонна хара өҥнөөх буолар. Заринаҕа аҥардас бу свитерэ, джинсы эрэ буолбакка, манна өссө куркалар эмиэ бааллар, араас уһуннара, араас өҥнөрө. Ол курдук бу мин билигин иһигэр синтепоннаах курканы кэтэн турабын. Кини температурнай режима 120 градуска тиийэ буолуон сөп. Уонна көрөгүн курдук үчүгэй капюшоннаах, капюшона аккуратнай, наһаа улахан да буолбатах, наһаа кыракый да буолбатах. Уонна кини өҥө киһи хараҕын үөрдэр биһиги били көрө үөрэммит кыһыл дуу, хара дуу, маҕан дуу буолбакка, кини бу маннык бэт сэргэх астык өҥнөөх. Уонна билигин эһиэхэ саамай сөбүлүүр платьебын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Кини сүрдээх судургу, боростуой, да кэттим даҕаны барабын диэн. Ол курдук бу кини маннык араас харатыҥы точкалардаах, аҥардас даҕаны биир өҥнөөх платье эмиэ баар. Кини сөбүгэр сылаас, киһи улаханнык били тириппэт даҕаны, улаханнык били тоҥмот даҕаны. Суон кэтит куру эбэн биэриэххитин сөп, оччоҕуна эмиэ кини уларыйан атыннык көстүөҕэ. Уонна билигин өскөтүн эһиги ыраах олорор эбит буоллаххытына, Зарина Инстаграм аккаунугар киирэҥҥит, сөбүлүү көрбүт таҥаскытын сакаастыаххытын сөп. Кинилэр эһиэхэ дьиэҕитигэр босхо илдьэн биэрэр өҥөлөөхтөр, босхо илдьэллэр. Өскөтүн эһиги 5 тыһыынчаттан элбэх суумаҕа сакаастыыр буоллаххытына, уонна бу дьоҥҥо Дьокуускай куорат иһигэр эмиэ кинилэр киин уулуссаларга эмиэ тириэрдэн биэрэллэр, суумаҕыт 2 тыһыынчаттан тахсар буоллаҕына. Уонна Заринаҕа бүгүн эрэ астык акция үлэлиир, ол эбэтэр өскөтүн эһиги биир таҥаһы ылар эбит буоллаххытына, иккис таҥаһын биир солкуойга биэрэллэр. Ол аата билигин биһиги тэҥнээн көрөбүт, холобура, свитерэ сыаната 2 6 мөһөөх, онтон водолазка сыаната 1006 мөһөөх. Бу кыра сумматын мин биир солкуойга ылабын. Оччоҕуна миэхэ 2 6 мөһөөх биир хоккуой буолар бу маны ылбытым. Биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук мода эйгэтиттэн биһиэхэ сонуннаахпыт. Неделя моды Mercedes-Benz тэрээһиниттэн биһиэхэ улахан ситиһиилээх ыалдьыттарбыт кэлэн олороллор. Ол курдук билиһиннэриэм Сардана Порядина, кини Pro Models модельное агентство салайааччыта буолар. Үтүө күнүнэн мин атым Сардана. Мен модельное агентство Pro Models буолабын, директордара. Биһиги уже үһүстээн иччи улахан мероприятие сылдьыбыппыт. Ити самый масштабный, самый улахан фэшн мероприятие во всем мире диэн буолар. Ону биһиги тихо, молко үһүстээн уже барбыппыт. Онно ити биһиги именно үһүс выездкабыт самай ситиһиилээх буолбут. Ну, человек этихпин хөп элбэх киһи өйдүүрүнэн. Мы участвовали сначала первые два раза у якутских наших местных дизайнеров, чтобы проверить всю площадку, как все устроено, кухня, тын, 9 продукта. А на третий раз мы участвовали у 10 московских и зарубежных дизайнеров России и всего мира. Олонтон ынырык элбэх хвалебный отзыв ылбыппыт. Дьокуускайтан ынырык экзотичная, кыраһыабай модельлэр бааллар эбиттиэн көрдөрбүппүт. Биһи республикатын үчүгэйдик көрдөрбүппүт биһиги. Вот. Онто те аан бастаан кыттаргытыгар төһө ыарахан этэ? Манна хайдах кириэххэ нааданый, хайдах кыттыахха нааданый, талан ылаллар дуу хайдаҕый? Модели талаллар. Бастаан онлайн кастинг диэн буолар. Биһи ыраах барбыт буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги бастаан модельлэрбитин хаартыскаларын ыытабыт. Онтон ити бастакы этап буолар утверждающий дии. Иккис уже живой кастинг, ону уже онно барабыт. Только даже когда мы туда поедем, могут сказать нет. То есть мы рискуем. Ага. Но на этот раз мы в команде в 10 человек поехали. Биэхэ туох ынырыктаахай достижение диэн буолар. Онно рискуй все, всем, чем у нас есть, рискуя, мы поехали и всех выбрали. Вот. И даже больше. Ага. Ти барды. Холобура ти бу тэрээһин туһунан мин истэр этим гынан баран били улахан российскай масштабтаах блогердартан кыдьык улахан таһымнаах тэрээһин буолар. Өссө туох былааннааххытый уонна хата таарыйа бу агентствон туһунан кэпсээ. Төһө элбэх киһи, төһө элбэх кыыс, уол дьарыктанарый хас саастарыттан уонна? Биһи модельное агентство ProModels 2010 сыллаахтан арыллыбыта. Онно биһиэхэ маннык конкретный олох параметры кого-то именно берем диэн хоох. Биһи бар ким сайдыаҕын баҕарар, барылары ылабыт. Ону кыра оҕолортон түөрт састаах оҕолор иши байбаллар. Подростки, старшие, всех-всех мы берем. Баҕалаах Баҕалаах дьоннору, потому что на развитие имеет вообще каждый, если кто хочет развиваться, мы всех берем. И уже олонно выбирайдыбыт, например, фотомодель диэн обязательно выше 170 диэн булуохтаах. То есть даже с маленьким ростом биэхэ кэлиэххитин хөп, онна ол кыра ростаах биһиги фотомодельлерге хайыбыт продвигайдыбыт, съемкаларга, эгин, онтон уже повыше, как подиумных, вот как наших ребят. Ол курдук холобура аҥардас били хаамара үөрэммэккэ кинилэр били личность быһыытынан сайдар буолахтара дии уонна самооценкалар даҕаны били бэйэлэригэр эрэллээх буолар буолахтара дии. Онно биһиэхэ основы дефиле фотопозирование диэн эрэ буотах. Биһиги ол биһиэхэ всестороннее развитие личности, красоты олох как внешней, так и внутренней диэн хайдабыт биһиги. Актерское мастерство, искусство публичных выступлений, танцы, гимнастика, олох барыта все в одном диэн буолар. Онно биһиги кружокпутар кэлэргэ да, модельнай школабытыгар ол оҕо барытыгар үөрэнэр. Хайдах аҥарарга, хайдах хаамарга, хайдах хаартыска түһэргэ эгин ол бардын сайдабыт биһиги. Сөп. Хата аччоно түгэнин туһунан модельлартан ыйтыахха дии. Хаан кэлбиккиний, ааккын бастаан билиһиннэр дии. Онно хаан кэлбиккиний? Лиля. Мин модельное агентствоҕа бу февральга кэлбитим. Э, хотурдаата кэлбит эбиккин дии. Ону хайдаҕай дьэ? Үшүм баҕайы икки ый буолан бараммын Мерседеска барбытым. Ситиһии дии. Онно оннук основной составка киирбитим. Аан бастаан холоро бу кэллэҕин дии, онно хааман хааман көрдөрбүтүм буолуо, саҥаран көрбүтүм буолуо, холобура дии, Бастаан анкета толорбутум аһаа. Хаацкабын ыыппытым, роспун, сааспын, ааппын. Вот, оннук. Занятияларга сылдьан хаалаабытым. Аха, ты кэлэн бараҥҥын хаамай тугу ыарырхаттын, туох айыах бастаан ыарахан этэй? Сөп. Аны ким эйиэхэ сүбэлээбитэй? Били баҕар бииргэ үүнэр кыргыттары, нигин баҕар эппиттэрэ буолуо, баҕар төрөппүттэри. Бэйэм кыра эрдэхпиттэн баарар этим, модель буоларбын. Кыра эрдэхпинэ уһун ырган им буоламмын модельныйга барбаккын да диэн ыйытааччылар. Онтон бу хаҥа 18 сааспар. диэтин да? Наһаа сиди. Онтон эн аатын ким диэний? Билиһиннэрэр бэйэҕин уонна дьэ эмиэ хайдах кэлбиккиний? Дорооболорун, мин атым Айтал. 17 саастаахпын, иккигэ үөрэнэбин. Мин промодолска примерно марка кэлбитим. И вот эмиэ заявка толорбутум. Онно мына бастан записался, онтон киирбитим. Ону көрүй, аан бастаан холобура эн манна киириэҥ иннинэ кыратык атын буолуон дии. Туох айыаха уларыйа бардай? Өссө Ну вот до моделинга мин улаҕана эсэ үҥкүлүүр этим профессионально. Ол иһин вот эсэ товарыстарынан этэр этилэр. Просто уһун баайгын, типа модельный баай, типа денежкалааххын, модельнинга не хочется попробовать дьаһанна дии дии сылдьыбыттарананар. Потому что эсэ до модельный миэхэ хин типа фотосессия бөҕө буолааччы. Хин ол иһин бу тун чё бы нет тем кудук. Сен опыттаах кикеллаан ди. Хайдах эбити халгыыр былааннааххын да халгыһыччаххын баҕараҕын да? Да, есть, конечно. Улааттахпына, конечно, дальше типа за рубеж, на запад дальше пойти и, так сказать, продвигаться в сфере моделинга. Тэнэн? Мин Синтара дьиэмин алта саастаахпын. Мин тохсус класс кэнниттэн Москваҕа үөрэнэ киирбитим. Вот. Но бу соторутаата кэлбитим куоракка. Үөрэх Промодовска мин эмиэ февральга кэлбитим. Уонна Хайдаҕай итэһэ сөбүлүүгүнүй итэһэ снаҕыный? Сөбүлүүбүн үчүгэй уонна Тугун сөбүлүүгүнүй холоро баҕар хаамаргын дуу эбэтэр били арааһына тэрээһиннэри показ бөҕөтө буолар дии. Хаамарбын сөбүлүүбүн уонна атын дьоннору кытта дьоннору кытта билсиһэрбин интириэһинэй дьоннору кытта арааһынай тэрээһиннэр буолалларыгар биһи кытта бытынна уонна миэхэ үчүгэй. Онтон бу тэрээһинди Mercedes-Benz хайдах атайаны төһө астынныгыты баҕар эһиги эрдэ көрөн били интернет эрэ нөҥүө көрөгүт буолуо хайдах эбитий? Аты бастаан ааспыт сылга Mercedes-Benz мин биир эрэ показка кыттыбытым. Онтон элбэхтэ эрчиллэн, үлэлээн туран бу сылга мин аҕыс показка кыттыбытым. Элбэх дии. Ону холобура эйиэхэ туох маннык бастаан ыарахан этэй? Ону били дьарыктааҥҥын дьэ үчүгэй оҥорбуккунуй? Это бастаан ыарахан это дьоннор буолун. Ханна эрэ хаамаргар бары көрөллөрүн куттанаҕын хайдах эрэ баҕар куһааннык хаамыам да диэн. Онтон элбэхтэ үлэлээн баран уже бүппүтэ куттал уонна хайдах эрэ үчүгэй буолбута. Сөбүлээтин. Онтон Сардаана ыйыттан ыйытыам этэ, бу хас биирдии кыыс, хас биирдии уол бити хаамарыгар бэйэтэ туспа хаамар быһыылаах, походкалаах буоллаҕа дии, бэйэтэ буочардаах, да? Ону хайдах билэ эһиги дьэ маннык эрчийэн таһаараҕытый? Күннэтэ маннык эрчиллии түмүгэр дуу, эбэтэр дьэ хайдах көстөн кэлээччиний? Биһиэхэ модельные курсы диэн бар. Ол именно по выходным дням оҥорбуппут, субботу на воскресенье. Ол чтобы от учебы не отвлекать, от работы игин, по выходным дням эрчилэллэр. Ол походкаларын, хас да походка, вид походки бар буоллаҕа дии. Подиумная походка, биэсэ бэйэбит название биэрэбит, авторские, трэш-походка индивидесе, маннык чуть-чуть сутулайын диэн, потому что элбэх дизайнер, элбэх туох разные предпочтениялаахтар ол походкаҕа. Ол иһин биһиги заранее подготавливайдыыбыт барытын. Ол биирдии маннык ол Мисс Якутия курдук походка буоллаҕына ылбаттар. Ол иһин бии хаста даҕаны вид походкатын үөрэтэбит оҕолорбутун. Онно участвуйдуу барабыт. Ону тим туох диэх холобура манна Саха сиригэр төһө сайдан эрэри? Төһө били атын сиргэ бардахпытына биһиги маннык миэстэлэһэр, тиһиринэр кыахтаахпытый туох дии За всех говорить эмиэ даҕаны. За себя скажем, то, что мы, как агентство, будем стараться это развивать в нашей республике. Вот почаще показы какие-то устраивать интересные, мероприятия. Он надо сделать так, чтобы не только у нас в Якутске знали вот о модельной сфере, биһиги оҕолорбутун надо развивать и вытаскивать на международный уровень. Онно кинилэр бараннар били конкурент конкурентоспособный буолуохтарын сөп. Ага, биһи ынырык шоктаммыппыт. И бу үһүс выездка дизайнердер олох вас невозможно не заметить. Модели из Якутии ынырык экзотичнайдар, ынырык олох на глаза бросается. Биһи эмиэ көрбүппүт. Азиаттар вообще их мало, почти нет. Ону биһи оҕолорбут олох дьикти выделяйся гыналлар. Дьи, тута киһи хараҕа быраҕаллар буолуохтаах. Быраҕал олох быраҕаллар. Ити бар дьи. Билин холору улахан амбассадордары көрөбүт дии. Э, улахан бренднары көрөбүт, улахан били мода дьиэлэрин көрдөххө, билигин сирэйдэрэ, амбассадордара азиатскай буолбут дии. Араас ката кырдьык аха болҕомто биһиэхэ кэлэн иһэр буолаах. Билигин чана кыргыттар, уолаттар биһиэхэ хааман киллэриэхтэрэ дии. Ааспыкка биһиэхэ манна үҥкүүһүт кыыс кэлэн хаамарга үөрэппит, сүбэлээбит буоллаҕына, билигин биһиги специалистэртэн көрүөхпүт, эриниэхпит. Ити курдук биһиги Pro Models моделларыгар махтаныахпытын баҕарабыт. Сардана Порядина Ехемия махтал. Эсидаана биһиги студиятыгар күүтэбит. Уонна кырдьык эһиэхэ ситиһиилээх айар үлэни баҕарабыт. Билигин биһиги кылгас ахтыбылга барыахпыт, ол кэнниттэн кэпсиэхпит. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эйгэ биэриини көрө олороҕут, биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук аҕыс тоҕус түөрт икки хэттэн тоҕус сүүрбэкки алтан икки нүөмэргэ WhatsApp-ка эһиги ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Билигин биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Сардана Азарова уонна Сардана Миронова. Билигин биһиги дьүөгэлиилэр хайдах били тэҥҥэ үлэлээн ситиһиилээх бизнеһы үлэлэтэллэрий диэн ыйытыкка эппиэттиэхпит. Хороҕор били маннык буолааччы. Э били доҕордоһон бүтэн хаалыахпыт игин диэн арааһынай өйдөбүллэр баалар. Ону биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Досоннаахыты, хайдахыты настроеният хайдагай? Настроение үчүгэй. Сөп. Чэ, хаһааҥҥыттан эһиги дьэ бу флористика дии эйгэтигэр киирбиккитий? Биһиги 2019 сылаахтан үлэбитин саҕалаабыппыт. Бастаан бэйэбит тохсунньу ыйга бэйэбит иккиэн дьүөгэлиилэрбит. Онно маннык көрсүһэн бараммыт тугу эрэ бэйэбит саҕалаабыт киһи диэммит толкуйдаан бараммыт ровно бу тапталаахтар күннэрэ чугаһаан эрэрдэ. Онно бэлэмнэнэммит, онно туох подарокта оҥоруохха диэн нуччалыы эттэххэ туохтары минньигэстэртэн букеттары оҥорон саҕалаабыт. Онтон эр дьоннор күннэригэр халбаһыттан, креветкаттан букеттар оҥорбуппут. Онтон бу аан Эй, ол эһиги киллэрбиккит да? Аан бастаан оннук баар буолуо бии сойуппут аҕай дии. Одни из первых была, да. Бу кэрэ аҥардар күннэрэ кэлбитигэр клубникаҕа сибэккини уган саҕалаабыппыт. Онно, онно сибэккини сэҥээрэммит, сибэккигэ көспүппүт. Оттон билигин тохпут быыһыгар эмиэ халбаһыттан иин мужской эр киһиэхэ аналлаах букеттар оҥоробут. Маннык эрдэттэн заказтаатахтын. Сөп. Онтон дьэ иккин тэҥҥэ хайдах үлэлии дьаатый? Аһын бастаан холобура хаҕалыыргытыгар туора баар кэккэ ыарахаттар бааллара буолуо. Хайдах этэй? Биһи боллар кыра эрдэхпиттэн бигэ улааппыппыт, биир кылааһы бүтэрбиппит, кыра эрдэхпиттэн доҕордоһон улааппыппыт. Ол иһин бииргэ үлэлииргэ ыарахаттары Күннэтэ көрсөбүт кыра ыарахаттары, ол үлэбитигэр сыһыаннаах ыарахаттары, ол гынан баран өйдөспөт, эбэтэр холоро биир тылга киирбэт ин маннык түгэннэр үөскүөхтэрин сөп. Ол гынан баран оннук түгэннэр үөскүүр түгэннэригэр бэйэ-бэйэбитин кытта иккиэн кэпсэтэн маннык испитигэр тута сылдьыбакка аһаҕастык санаабытын этэн холобура иһин биир-биир тылга кэлэбит. Онно тэҥҥэ иккиэн кыра эрдэхпиттэн улааппыт буоламмыт маннык Бэйэ-бэйэбитигэр кыырсар эбэтэр хайыыр эрэ түгэммитигэр маннык эйэлэһэр эбэтэр биир тыл булар туохтары ньымалары эрдэттэн билэ баһылааха. Аа, төттөрүтүн дьүөгэлиилэр буолаҥҥыт эһиэхэ чэпчэки курдук да? Аха, оннук курдук. Баҕар оннук буолар. Бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, бэйэ ыарахан кэмнэргэ ким эрэ һылайбыт кэмигэр ким эрэ холбуйан, бэйэ-бэйэбитин хайааммыт өйөһөн, инньэ курдук. Күчүк даҕаны дии. Сөп, онтон кылгастык бэйэҕитин билиһиннэрэр эрэ буоллаххытына ханнык улуустан сылдьаҕытый? Иккиэн чурапчыларбыт. Иккиэн кыракый эрдэхпиттэн бииргэ сылдьабыт. Биир оскуолаҕа үөрэммиппит, биир кылааска үөрэммиппит. Онтон студенты кэлэн бараммыт эмиэ куруук бииргэ сылдьар этибит. Онно оттон бииргэ саамай чугас дьүөгэлиилэрбит. Онтон Чурапчы бэйэтэ, да? Сөп, уонна туох диэххэ, бүгүн холобура бу сибэккини, арааһынай клубниканы атыылыыр, букет оҥорон атыылыыр бэйэ дьыала элбэх буол үгүс буоллаҕа дии. Ону ол эбэтэр конкуренция дии. Ону дьэ хайдах манна хайдах эһиги? Билигин сибэкки маҕаһыыннара букет оҥорон атыылыыр дьоннор элбэхтэр. Ол гынан баран, биһи үрүннээн үлэбит Инстаграм нөҥүө буолар. Билиҥҥи үйэҕэ дьоннор бары интернет нөҥүө заказтыыллар. Эрдэттэн толкуйдаан, аҕалара хаҥаттан хаҥаны киллэрэ сатыыбыт. Дьон баҕатын көрөн, учуоттаан. Уонна бастакы уочарат дьоҥҥо сыһыаммытыттан хаҕалыахпытын хаҕалыыбыт. Холобура заказ ыларбытыгар хас биирдии киһи биир долгуйан заказтыыр, чугас киһитигэр букет бэлэхтиирин хаамыы үчүгэй букеты биэриэн баҕарар. Ону холобура маннык баҕа санаалара элбэх буолар, араас буолар. Ону учуоттааммыт билигин нууччалыы эттэххэ клиент-ориентированность диэн тыл баар дии, ол оннук тутта үлэлии сатыыбыт. Кырдьык оннук ээ били холобура ханнык баҕарар бэйэ дьыалата, ханнык баҕарар бизнес били дьону кытта сыһыана үчүгэй буоллаҕына эмиэ санаабат сайдар быһыылаах. Оннук ээ дии. Киһи киһиэхэ сыһыана үчүгэй буоллаҕына, холобура, биллэн туран, хайдар эрэ буоллаҕа. Наһаа үчүгэй миссия, наһаа үчүгэй. Онтон туох былааннааххытый иһин биир ханнык баҕарар тэрилтэ бэйэтэ кэккэ былааннардаах буоларын сэкэтэр буоллаххытына. Эбэтэр улаханнык кэпсээбиккит туолаабытын. Атын улаатар эбии дьоннору ылабыт, эбии үлэһиттэри хомуйабыт. Хамаандабытын кэҥэтиэхпитин баҕарабыт. Аһаҥа үүрээннэри киллэриэхпитин баҕарабыт. Уонна холобура сибэккини кытары дьоннор тугу биэриэхтэрин баҕаралларын учуоттуохпутун баҕарабыт. Уонна оннук былаан былааннаах сыл сорук элбэх дии. Ону холобура бу бэйэ бэйэ дьыаланан дьарыктаныахпытын баҕарар эйэппит диэн баһарынныгыт. Ол кэнтин аны хайысха эрэ элбэх буоллаҕа дии. Аны эһиги тоҕо чуолаан сибэккигэ санааҕыт болҕомтоҕут ууруллуутай? Онтон бастаан ол минньигэс букеттартан саҕалаабыт сөп. Ол ол онно улаана холобура араһанай шоколадтан, мармеладтан 14 февраля тапталаахтар күннэригэр бу тапталаахтар бэйэ-бэйэлэригэр тугу бэлэхтиэхтэрэ этэй диэн толкуйтан таһаарбыппыт. Онтон ол ас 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 тоҕуттан сибэккигэ көһөрбүтэр ол кэрэ аҥардар күннэригэр холобура клубникаҕа сибэккини кыбытан баран бэйэбит сибэккини кытта үлэлиирбитин сөбүлээбиппит. Онно сибэккини маннык улаатыннаран сибэкки цветочнай курдук арыныахайыҥ диэн баһаарыны ыламмыт цветочнай буолбуппут. Уонна дьоҥҥо сюрприз оҥорор туох баҕайы үчүгэй баҕайы. Дьон сибэккини тутан үөрэрэ игин киһи маннык киһиэхэ үчүгэй баҕайы туохта эмоциялары биэрэр. Ол иһин дальше оннук үлэлиир үлэлиирбитигэр туохтуур. Оннук ээ. Туох буолбута диэ курдук. Кэмэ буолбута да. Оннук буо ким сибэккини көрөн ким хомойуой дии. Киһи барыта үөрэр буоллаа дии. Наһаа үчүгэй үөрүүнү бэлэхтиир буоллаххыт дии. Онтон холобура, дьэ маннык интэриэһинэй чахчыларга киирэр буоллахха, хаамай улааппыта били хас маннык розалаах дуу, эбэтэр хас төһө улахан букеты дуу хакаастаабыттара. Оннук баара да эһиэхэ. Биһиэхэ саамай улахан оттон 101 роза заказывают. 101 розаны хакастыыллар. Биһиги эквадорскай розанан оҥоробут, бутоннара улахан ону уплахан буолар. Ыйааһына ыппыарахан. Хаарыскаҕа түһэрэ бүтэр иин ынырык ыарахан ыйааһыннаах эгин все баа дии. Аны ти аны розалар бэйэлэрэ уратылаахтар эбит Били хин хыналаах оҕус ти роза анто хорох планы били түргэн маатык хороҕор кэхтэн хаалар, өлөн хаалар дии. Ону били атыылаһааччы киһиэхэ маннык сүбэ курдук биэриэххитин сөп да хайдах кини билиэхтээҕий бу өр хин туруон сөп игин диэн. Үчүгэй роза диэн. Ханнык роза сорта өр турарый? Аха, инник диэххэ. Роза улаҕанна көрүҥэ араас буолар. Төһө уһунуттан хаҕалаан уонна ханнык плантацияттан кэлбититтэн хаҕалаан. Холобура, билигин хаамай ортоту ортоку розалар 5 сантиметрдаах роза буолаллар. Онтон кыра оҕустар бааллар, 4 сантиметрдаахтар, 30 сантиметрдаахтар. Ону таһынан 6, 7, 8, онно метровые розы бааллар дии. Онтон төһөнөн роза уһуна үрдүүр даҕаны оччонон ханата ыараан иһэр. Ону таһынан плантациятыттан тутулуктаах уонна роза көрүҥнэрдээх. Холобур, пиановидный роза диэн баар, исиһиттэн элбэх маннык туох тахсар. Пион түбэккигэ майгынныыр. Онтон Эквадор розалара бааллар, Голландия розалара бааллар, Россия розалара бааллар, уонна Кения розалара бааллар. Кения розалара холобур кыра соҕус буолаллар уонна өр тураллара маннык ыарахаттардаах оҕус буолар. Оннук эмиэ араастаһар эбит ээ. Саамай уһуннук эквадорскай роза турар. Онно дьүһүнүттэн эмиэ арахсар. Холобура маҕан более туох Слабай соҕус. Мөлтөх оҕус, кыһыл буоллаҕына уһуннук турар. Оннук арахсар. Онно хайдах холобура сибэккини хайдах харайар киһититтэн эмиэ тутулуктаах. Холобура итии баҕайыны сөбүлээбэт сибэкки батарея холобура биһиэхэ кыһыҥҥы кэмҥэ маннык батарея тытар турдах туруордахха эбэтэр сайын күн уотугар уурдахха ону эмиэ сөбүлээбэт сибэкки. Баҕар дьиэҕэ хараҥа баа буоллаҕына эмиэ онну сөбүлээбэтэ буолуо да? Сырдык оҕус буолуон наада буолуо да? Оһох онно наһаа хайабат киниэхэ главное сөрүүн булунна. Сөрүүн ээ. Сөрүүн сөрүүн маннык салгын сөбүл. Ити курдук хата түгэнинэн туһанан, бачча кэлбиккитинэн туһанан диэбиккэ диэри били төһө өр өссө тугу гыныахпын нааданы холобура ча сөрүүн буоллун дьиэм дии уонна били аллара өттүн быһыахпын наада да ити чахчы көмөлөһөр да көмөлөһөр уларытыахха наада уутун уутун постоянно уһуйан уларытыахха наада уттугун аллара өттүтүн быһыахха наада Ону саахардаах ууга индиэччилэр да? Боростуой ууга маннык боростуой хөрүүн хаҕыс ууга турарын сөбүлүүр эбэкки уонна ол били андараа түн быһарга быһар үчүгэйэ диэн уута түргэнник бутуонугар тиийэр хэбэккигэ. Онно алларааҥҥы хэбирдэхтэрин ылыахха сөп. Оччоҕуна холобура уу бастаан хэбирдэххэ олбака сразу хэбэккигэ бэйэтигэр тиийэр. Ээ, ити баар дьиэ өр хоҕус туруон баҕарар буоллахпытына биһиги чына аллараа өттүгэр баар хэбдэхтэр ыла биэриэхпитин наада. Онтон буллаҕына маннык хибэккэн аллаах специальный подкормкалар бааллар кризал диэн аттаах. Онно холоро дьиэҕэ тура түспүтүн кэнниттэн оннук туох кутуохха сөп. Кризал кутуохха сөп. Сибэкки мөлтөөрү гыннаҕына. Ээ, били хороҕор баар буолаллар дии маннык уган уган ыыппыт буолаллар дии. Оннукка куттаххына хибэк Кигин уутун уларытар түгэҥҥэр иһин биир оннук подкормкалаах эрэ ууга турар буолар. Ол иһин бастаан тымныы, хөрүүн ууга угар ордук араас ууга. Сөп. Он Ити саахардаах ууну куттахха диэҥҥэ, саахар булаҕына наоборот маннык поры закупоривает. Ээ, маннык бүөлээн кэбиһэр Бүөлээн кэбиһэр, аха. Аны уум тиийэрэ чону. Аха, ол иһин сибэкки наоборот түргэнник өлөр. Ол иһин саахардаах ууга угуохтахпыт. Сөп сөп. Сөп. Уонна били маннык дьон билигин дьиэтин наһаа үчүгэй били интерьеригэр кыһаллар, дьиэтэ били сырдык, били бүтүн уопсайынан наһаа болҕомто уурар буолла дии. Онно аны кинилэр тыыннаах эбэккэ ыланнар, били хайаан да миэхэ бэлэхтиэхтээхтэр диэн буолбакка, кинилэр бэйэлэрэ ылаллар уонна маннык бэйэлэрэ үөрэллэрин туһугар ылар буолбуттар дии. Ону ханнык сибэккилэри эһиги сүбэлиэтигитий? Оннукка дьиэҕэ өр турар сибэккилэри талаллар дьоннор. Устойчивай сибэккилэр нуччалыы эттэххэ уонна от, зелень. Холобура, өр турар сибэккилэр араастар. Эустома диэн шөбө сибэкки баар, альстромерия, ити хризантемалар өр баҕайы тураллар. Хризантема үчүгэй баар буолла, били маҕан. Өр баҕайы турар. Гиацинт диэн төгүрүк күн курдук сибэккилэр бааллар. Диантусы. Диантустар, гвоздикалар, араас дьүһүннээх бааллар. Кыракый мелкай хивэккэлэр билигин нырык популярнайдар дии, гипсофила диэн араас дьүһүннээх. Уонна буоллаҕына, ону хивэккини ыланнар дьоннор ол отунан разбавить гыналлар. Эвкалипт, рускус диэн хивэкки ынырык ортурар, ынырык туох дьүһүннээх. Эвкалипт көрүҥэ араас, ону таланнар дьоннор ылаллар. Саамай кыраһыабай от дии. Дьоҥҥо Инстаграмҥа, Ютубка көр барытыгар ол от баар буолар. Кырдьык киһи дьиэтин дьиэнин наһаа тупсарар дии. Чэ, хөп, эйиэхэ сардаанарга махтаныам этэ. Бу курдук кэлэҥҥит бу кэпсээбиккитигэр сүбэ бөҕөтө биэрдигит. Холобур, ити саахар кутуһуохтаахпыт мин саҥа биллим, бүгүн кэлэммин сөм. Оны эйиэхэ махтаныам этэ. Сыдааны студиябытыгар күүтэбит. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Өссө көрсүөхпүт. Спасибо. Махтал. Баһыыбаларын. Сөп, уонна биһиги деревитин салгыы ыытан иһэбит. Marketplace диэн аныгы кэм ирдэбилигэр сөп түбэһэр эйгэҕэ Wildberries-ка кимэн киирбит Айна Попова туһунан билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Кэнники кэмҥэ дьоннор, ордук кыргыттар, кэрэ аҥардар бу бизнес, интернет-маҕаһыын, араас маркетплейстерга тахсан атыылааһын туһунан толкуйдуур буоллулар. Мин аттыбар билигин бу Москва курдук киин улахан куораттан кэлбит Айна диэн кыыһы билиһиннэрээри олоробун. Кини бу Wildberries эйгэтигэр хайдах гынан тахсарга, атыылыырга дьону-сэргэни үөрэтэр. Айнаны кытта билигин билсиэхпит, көрсүөхпүт. Үтүө күнүнэн Айна, игин дьэ бу төрөөбүт дойдугар үктэммиккинэн эҕэрдэлиибит уонна бу хин биир саха киһитин сиэринэн кимтэн кимнээххиний, хантан хааннааххыный диэн кэпсэтиини саҕалыыр. Мин Хантар улуһуттан төрүттээхпин, оскуолабынан бүтэрбитим, Саха гимназиятыгар. Любовь Егоровна, здравствуйте. Вот, онно оскуолабын бүтэрэммин, бу Иркутскай куоратыгар, быраас идэтигэр үөрэнэ киирбитим. Бу дьыалаҕыт биһиги хаһааҥҥыттан саҕалаабыккытый? 2017 сылга биһиги маҕаһыын арыйбыппыт Айна Шоп диэн. Январь ыйга этэ, онно олоробун, онно общагавр олоробун эрэ. Аны санаан көрбүтүм, маннык брендовый таҥастар Саха сиригэр аҕыйах маҕаһыын бар, онно атыланар ыарахан соҕус диэн. Дьоно атын сиртэн аҕалбат, транспортировка тыһыаналаах буолан тахсар дии, онно Дьокуускай ыһаналаах буолан кэлэр. Оны Иркутскай куораккаларын эрэммит, Зараттан, Бершкаттан, Масс-маркеттан Хацка түһэрэ түһэрэбин, дьоннорунан көрдөһөн, аэропортка киирэмин ыытар этим. Вот, ону курдук тэритиммитэ биһи маҕаһыыммыт, интернет-магазин курдук буоллаҕа дии. Ноябрьтан биһиги күүстээхтик Wildberries үлэлиибит. Wildberries буолаана бастакы маркетплейс буолар номер один. Оны кини тоҕус страна үрдүнэн доставкалыр холор биһи саха һириттэн бастакы урбаниктар курдук буолабыт. Wildberries-инан уонна буоллаҕына тоҕус аан дойду сиригэр атылыбыт. Билигин хас биирдии киһи тон эбии дохуот киллэрээһин туһунан толкуйдуур. Бу маркетплейстерга хайдах гынан атылыахха сөбүй? Сүрүннээн бу Озон, Wildberries диэн күннэтэ истэбит, Инстаграмы дарыйдахпытына көрөбүт, билэбит. Онтон бу хайдах саҕалыан сөбүй киһи? Бастаан буоллаҕа мин эмиэ үөрэнээччилэр бэрбэр эмтэбин сөп. Куттанар, если миэхэ хатан ыһыаҕа дии саныыр буоллаххына, саҕалаама диибин. Киһи бастаан бэлэм буолуохтаах. Холобур, киһи барыта урбаанньыт буолан баран, ой, дьэ мин маннык байыам, олоруом диэн буотах, биһи элбэх да үлэлиэхтээхпит. Биһи оҕолор бу үлэлээбит түмүкпүтүнэн результаппытын көрбүппүт. А если биһи маннык кэтэһэн баран олорбуппут буоллар, барыта маннык все дозволено, если было бы, да, тогда он хатана этэ. Просто мы работали 24 на 7. Киһи үлэлээбэккэ кэтэһэн олордоон тохтотобуллубат буоллаҕа дьэ, дьоҥҥо кыһыра-кыһыра олорбот буоллаҕын дьэ. Наоборот, үлэлиэхтээххин, биир иһиттэн маннык тутуллан олоруохтааххын. Бартан эйиэхэ на самом деле биһи наһаа үчүгэй үйэҕэ олоробут сөп. Биһи үйэбит, биһи биир үйэ биһи ханнары элбэҕи биэрэр. Биһиэхэ маннык граница бартаарыллан турар. Бile урукку курдук буотах, урут холобур үрдүк үөрэхтэниэхтээххин, үлэҕэ киириэхтээххин, оннук буотах биһи баҕарбыппыт барта баар. Интернет билигин ынырык улаханнык арыллан олорор. Ханнык пар эһиги атын да маннык сиртэн товар хакаастаххытын сөп бэҕэ дьиэҕитигэр олорон эрэ улууска холобур олоробун дии мин Сунтаарга улууска олоробун Сунтаарга олорон эрбин Кытайтан товар хакаастыыбын. Товарым биир ыйынан икки ыйынан кэллэ бэйэм дойдубар атыылыахпын сөп. Дьон төһө түргэнник ылынарый уонна систематын төһө түргэнник өйдүүрүй? Биһиги обучениебытынан түргэнник үөрэнэллэр сөп. Потому что биһи элбэх маннык базаны модуллары биэрэбит. Киһи, киһи барыта өйдүүр. Өйдө маннык кыһаллар, үөрэниэн баҕарар киһи бартын сатыыр. Онтон буоллаҕына, маннык эмиэ дьоннор бааллар. Маннык китэһэн баран олороллор, маннык тугу да бээлэр, маннык утары баран биэрбэттэр. Ону дьаҥа сатана диэханна кытта бэйэҕит. Хо, вот. Онтон киһи баҕарар, киһи кыһаллар буллаан барта буллар. Урут биһэм өбүгэлэр бүтэтэллэр дии кыһаллыбыт киһи кэнэ барта буллар. Көрдөөбүт көмүһү булар диэбит курдук. Киэҥ куоракка үлэлиигит хамныыгы, тэн бэйэҥ соҕотох буолбатаххын, эйин кытта кэргэниҥ үлэлиир, эйэ дэмнээхтик эн мин дэсэһэн үлэлии хамныы сылдьаҕыт, онтон ону таһынан өссө халыҥ хамаандалааххыт. Хайдах бу бэйэ-бэйэҕитин булсубуккутуй? Интириэһинэй баайдыкта былырда биһи хамаандабытыгар 15 киһи бар. Уонна 10 киһитэ бары сахалар. Саха сиртэн сылдьаллар. Мин биир даже оскуола үөрэммит оҕолорум диэбит курдук. Биһи хамаандабыт 2010 сылтан төртөнөн хаҕалаабыта. Ити билэ шоп интернет хайысха маҕаһыыныттан саҕалаан. Вот ону быракырыкырылан холбоһон, холбоһон билин уже Вайлбер ситимигэр чабайды күллэһиджабыт. Вот 15 киһитин 10 киһи саха сиртэн сылдьар. Бары Москваҕа олоробут. Аһаа бары эйэлээхтик үлэлиибит. Уонна наһаа үчүгэйдик көрөр билигин командабыт кыраттан маннык улаатан испитэ диэн. Билигин ким эрэ маны көрөр буолуохтаах, бэйэтэ интернет-маҕаһыыннаах, Инстаграм, Ватсап ситимигэр игин ханыыр буолуохтаах. Хаһан мин улаата охсобун диэн. Онно төһөнөн элбэх үлэлиигит, улахан командалаах буолаҕыт, оччонон түргэн киһи улаатыах кыт эбэһээт. Биһиэхэ маннык ханаалаах этибит бастаан арылларбытыгар. Бу 4 сыл иһигэр биһи маннык улаханнык улааттыбыт. Вайлберис ситимигэр тоҕус аан дойду сиргэр атылыктарылы биһи кыртын халаат быппыт. Хунтаарга атыылаан, улуустарынан атыылаан, Дьокуускайга атыылаан диэн курдук уонна маннык интернет хайысха үллээҥит потолок диэн бар. Потолок продаж диэн. Оннук кэтиер түгэҥҥитигэр и уже компанияҕа тукуйдаан халыкта. Биһи хайдах улаатыахпытый, киҥиэхпитин наада диэн. Син биир бу эһиги бизнес эрэ диэн баран дьыбакып буолуо, эһиги иһин биир дьиэ кэргэннээххин, ону таһынан бэйэҕин көрүнүөххүн наада. Хайдах маны бартын ситимниэххэ сөбүй Айна? В среднем киһи буоллаҕына сейчас үлэлиир үлэтигэр ПТК. Биһи үс час үлэлиибит, онно ол хаалбыт бириэмэтин дьиэ кэргэммитигэр атаарабыт, хайдах баҕарарбытын курдук. Биир маннык урбаанньыттар билэллэрэ буолуо дьэ. Биһи бастаан элбэх үлэлээбиппит, билигин буоллаҕына биһи сынньаныахпытын сөп, дьиэ кэргэммитин кытта омук сирин көрүөхпүтүн сөп, атын дойдуларга сынньана барыахпытын сөп. Онно ити барыта Wildberries баар буолан биһиэхэ. Элбэх дьон интириэһиргиир буолуохтаах, бу кэргэнин кытта партнер буолар буоллаҕа дьиэйиэхэ иһин биир бизнес-партнер буолар. Кинини кытта хайдах билсиикитий кылгастык историятын кэпсээри. Биһи Москваҕа буоллаҕына, мин эдьиийдээх Бархинена барбытым. 2017 сыллаахха октябрь кэмҥэ. Вот кинилэргэ хиннена барбытым уонна хэттис күммэр уонна табаарбын ыытыахтаах этим аэропортан баран эдьиийим этэр Внукованан Якутия көтөр диэн бары билэрбит боло. Онон аэропортка киирбитим эрдэ баарына онно табаарбын ыыта киирэн бараммын үчүгэй баҕайы чеченаны ыыппытым. Антоновка олорор. Вот кинини ыыппытым уонна эрдэттэн буоллаҕына кини мин бу Максимныын кэсэппиттэр эбит табаар ыытам диэн, кини мин дии санаабыт этэ. Ол Максимтан кэллэ диэн, аны Максим хойутаан кэлбитэ, оны уже кэсэппиппит, өйдөспүппүт, аны кирбитигэр мин вообще сразу таптыы көрбүтүм. Уай, майдык. Аха, онно онно бисиһэбит Максимныын. Онно кини мен маҕаһыыннаах этэ, натаҥыс маҕаһыына, аха, брендированный. Оннук билсиһэбит, көрсөбүт, онно биир маннык туохха үлэлиир буоламмыт кругка туох таҥас атыытынан буолан сразу тылбытын хапсыбыппыт. Максим буолан миэхэ өйбү көрөхтөөх стоматолог буолар, быраас. Аха, он он истэн барамнох үөрбүтүм аҕай, мин дьонмун били үөрэхпин хаалары бэрэппитэрэ күтүөппүтэ бэһээт туох быраас буолуохтаах диэн. Вот оннук вообще судьба. Оннук билсиһэбит, онно ыйда буолбокко Москваҕа хаалабын. Онтон һылтаан буон хэтте һылтан олоробут бииргэ. Оҕолоохпут Лиза диэн ааттаах. Дьон Инстаграмын көрөн билэр боло, Плюшка диэн маннык атаахтытын ааттыыбыт кинини. Наар аттыбытыгар бииргэ сылдьар. Эмиэ бизнеспытын бартын кыраттан көрдөҕө дьайдааҕыттан эрбиһини закуптаһан, товары ыытыһан, бартыгар аттыбытыгар сылдьар. Бу бизнес эйгэтигэр олус элбэх киһини үөрэппиккит. Бүгүҥҥү күн туругунан төһө элбэх киһини үөрэттигит? Билигин ааҕан көрдөххүнэ һэп, чиэһинэ. Билигин эми ман үөрдээччилэр үөрэнээччилэр муҥта көрсө баран иһэбин үрдэл паркаҕа көрсүөхтээхпит. Бу төрдүс потокпут буолла. Бу бастакы, иккис, үһүс бүтэр дибет, төрдүспүт хаҕыланна. Итинэн бартын ааҕан көрдөххүнэ, тыһыынчайым буолла быһылах. Бу төрдүс потоктары кыттааҕын. Элбэх киһи болҕомтотугар сылдьарын буолуо, айна бу Инстаграмы да көрдөхпүтүнэ олус элбэх подписчиктааххын, бастан туран бу бизнес эйгэтигэр рекламалыыр, кэпсиир-ипсиир киһи тас көрүҥүн көрүнүөхтээх. Эн кистэлэҥин туохха сытарый? Атын маннык хаһан кыһыра сылдьыбаппын, наар ханаам көтөҕүллэн сылдьар. Маннык испэр да туох эрэ куһаҕан буоллаҕына түргэн баҕайы ыытан кээһэбин. Дьоҥҥо кыһыра мин тута сылдьыбаппын. Онно олох биир да биэриллибит. Буолуохха биир да биэриллибиккэ мин кыһыра кэлбэтэҕим. Мин дьону үөрдэбим, үөрэ, дьоллоох буола кэлбитим. Онно кыра сылдьаммын ханыыр этим мин эбээт урбаанньыт буолабын диэн. Мин улахан куораттарга тылым. Мин оҕонньорум кыра сылдьан сөп. Маннык уруһуйдуур үһү А4-га туох диэн төгүрүк уруһуйдуур үһү уонна бile страналар хуруйар үһү уонна этэр үһү мин бу страналарга атыылыыбын диэн. Кинилэргэ элбэхтэ баар маннык уураммын, игинне билбэтэ хайдах онно бэйэтин баҕа санаата. Миэхэ эмиэ оннук этэ мин кыра сылдьаммын калькулятордаах олороччум бартынаах олороччум. Эһээм эмиэ урбаанньыт Иван Николаевич, Хундаартан сылдьар Михайлов. Онно кинини көрөр буоллаам кини хайдах үлэлиирин, онно кини үлэлиирин көрөммүн үтүктэммин. Вот ити эһээм баар буолан миэхэ элбэх маннык опыт биэрбитэ. Хайдах үлэлиэххэ наадатын, хайдах хаччыны маннык сөпкө туттуохха наадатын ити элбэҕи быһаарар. Хаччыны сыыһа тутунун даҕаны эн бизнеһын сразу минуска барар эмиэ сөп. Сөпкө эмиэ таһаарыахтааххын, сөпкө туттуохтааххын. Элбэҕи кэпсээбиккэр, сүбэлээбиккэр, ымалаабыккар эйиэхэ Айна махтал буоллун, олус истиҥ кэпсэтии буолла. Бу маннык олорон эрэ эйиттэн күүстээх энергияны ыллым. Онтон бу көрөөччүлэрбитигэр эн туох баҕа санааны тиэрдиэҥ этэй? Билигин мин элбэх баа киһи ыытар Инстаграммыттан сүбэ-ама буолуох ыйыталлар. Мин оҕолоохпун, оҕолонон бараммын буоларабын, тугу гыныахпын сөбүй, или студенткабын, үөрэхпин бүтэртим диэн. Эһиэхэ хатыахпын баҕарабын. Иһи буолуоххун сыра кэлбэтэххит, иһи буолуохха дьоллоох буола кэлбиккит. Онно билиҥин олох токуйда олор тугу үлэлиэхпин сөбүй, чтобы миэхэ бу ыйга барыта чөл байдык тиийэрин курдук, чтобы мин ыалбын барытын ситиһэрим курдук, төрөппүт дьоннор бор көмөлөһөрүм курдук. Вот, онно билиҥчэ элбэх баа курстар бааллар, үөрэхтэр бааллар, дополнительное образование бар, киирэн көрүн, үөрэтин уонна биһи сахабыт сирэ сайдартан наһаа үөрэбин. Кыргыттара мин ханаабар бу 5 сыл иһигэр игин дэлби сайдыахтара уонна маннык инстаграмы көрөндөхүнэ висятын кыргыттары эмиэ көрүөххүтүн сөп урбаанньыт кыргыттары эдэр саастарыгар эмиэ саҕалаабыт кинилэр тэҥитилаһын эһиэхэ чөбө советтыахтара диэн эрэнэбин. Бүдүүр дьарыктарын сүрүн дохуот оҥостубут кэрэ аҥаардар үгүстэр, онтон биирдэстэрэ Уйгулаана Васильева буолар, кини урбаанньыт, кэрэ буолуу салонун үлэлэтэр. Үтүө күнүнэн. Хайа настроение хайдаҕый? Чэ кэпсээн хаҕалыаххайын. Эн бу салоҥҥун хаһан арыйбыккыный уонна төһө өр буолла үлэлэппитин? Уон сыллаах арыйбытым. Та бастакы салонум та аат атын этэ. Билигин оттон ребрендинг оҥорбуппут. То есть аатын уларытан билигин уже аттан хаҥаттан үлэлэтэ сылдьабын. Кэрэ аҥардары кэрэ оҥоробут. Сөбүлүүр дьарыкпын олус диэн таптыыбын. Ол иһин оттон маннык дьарыктанарбын, оттон ыарырҕаппаппын. Бу салоҥҥа ол эбэтэр кыламан, тыҥырах киирэр да? Кыламан, тыҥырах, хаас, перманентный макияж, макияж, локоны, барыта баар, услуга барыта. Өҥө барыта баар эбит. Чоно холобура кэрэ аҥаар манна эйиэхэ кэллэ уонна бүүс бүтүннүү били баттаҕын, кыламанын барытын оҥотторон тахсыан сөп эбит дии. Онтон эн аан бастаан хаҕалыыргар төһө ыарахан этэй эбэтэр тута били гыныахтаахпын, оҥоруохтаахпын диэҥҥин кимэн киирбитин да бу эйгэҕэ? Бастаан хаҕалыырбар иһин биир кыра ыарахаттар бааллар этэ. Онтон уже иһин хайдах хайдаҕын барытын билэн, хайаан, билигин уже оттон ыарахан уох дии саныыбын. Уже главное оттон барытын оҥорбуппун ситиһэн иһэбин. Наһаа үчүгэй дии. Ити холобура үгүс киһи бэйэтэ иһин биир туора кэккэ бэйэ дьыалатын арыныан баҕарар ээ дии. Ону сорохторго били араас хаачыстыба тиийбэт буолуон сөп дии. Баҕар кинилэр кэлиин диэн хаалларан иһиэхтэрэ дии. Эн булаан олох кимэн киирбиккин дии. Мин билэрбинэн эн эрдэ өссө истэнэр этин. Билин да истэнэрим буолуо, эрдэ ательелаах этин дии. Ол туһунан кэпсээр оҕордахыттан дии. Оҕордахпыттан истэнэбин. Отой кыр оҕордахпыттан бастыы кылааска ырыттахпын ийэм миигин бисероплетение уонна рукоделие кружогар киллэрбитэ. Ол онтон хаҕалааммын уже маннык истэнэн хаҕалаабытым. Ол хаҕаттан уже иэйии киирбитэ истэнэр. Онно ательер яһыддьыбытым, прокат платьев баар этэ. Та билигин даҕаны онтука мин саһайыннарар тустаахпын. Иннин диэкки өссө баран иһиэм. Оттон та билигин өссө иннигэр элбэх былааннаахпын. Ити иистэнэрим туһунан. Ити үгүс оҕо дии кэрэ кыргыттар бу куруһуокка сылдьыбыттара буолуо. Мин эмиэ холобура куруһуокка сылдьыбытым. Һэм гынан баран манна талааннаах киһи эбэтэр хайдах гынан били интэриэһи тардан хаалар буоллаҕа дии. Эн хайдах хаалбыккыный? Мин оҕо эрдэхтэн бэйэм перфекционист баай буолабын. Алиһин маннык илииннэн оҥорор үлэни олус диэн сөбүлүүбүн. Алиһин маннык илииннэн оҥорорбун иһин ыарырҕаппаппын. Олору чэпчэкитик ылынабын. Илииннэн оҥорорбун, тугу эрэ мелкай маннык оҥорорбун, иистэнэрбин игин. Алиһин миэхэ хайдары маннык вдохновениелар курдукпун наоборот. Төттөрүтүн били бэйэн илиинэн туппутун үчүгэй курдук да. Наһаа интэриэһинэй. Холобура мин эмиэ сылдьытым даҕаны билигин хатаан оннук иистэнэр тугум талааным да суох диэбит курдук били барыта суот учуот дии. Дии? Били выкройка оҥорорго орин эн математикаҕа айын хайдаххыный? Математикаҕа оскуола сылдьан үчүгэй биэһинэн үөрэммитим. Ол көмөлөһөрө буолуо. Та көмөлөһөр. Бартын хуоттаан, кээмэйдээн, хоть кып-кыракый сантиметр да сыыстаххына выкройка сыыһа барааччы. Ол иһин бартын маннык эрдэттэн кээмэйдээн, хайаан оҥордоххуна то барыта табыллар. Главное маннык оҥороргун уже эрдэттэн маннык былааннаан, уже маннык представляйдаан көрөөччү хайдах платье буолуохтааҕын, маннык хатанар диэммин уже эрдэттэн көрөөччүм, оттон уже табыллааччы. Уйгулаана сахалыы халадаайдары, били ис таҥастары, өссө тугу тигээччигиний? Ол ательелаҕа ардахпына таҥаһы бартын. Таҥаһы барытын дии? Билигин даҕаны пока тохтотон турабын. Онтон хос билигин оҕом улаата түспүтүн кэннэ өссө хайыннарар тустаахпын ити дьыалам. Тоҕо диэтэххэ билигин постоянно заказчиктар даҕа этим. Олор билигин да хуруйаллар, ыйыталлар, постоянно диирик бар. Заказ ылаҕын дуо игин диэн наарынньык ыйытык киирэр. Сөп. Онуттан оччоҕуна бу киһи кыра даҕаттан били ылбыт үөрүйэҕэ кини кэнники бэйэтин дьыалата да буолан эбэбитти. Ол иһин оччоҕуна били оҕобутун ханнык куруһуокка биэрэбитий диэн толкуйдуур буоллахтарына ис куруһуогар иин биэриэхтэрин Ис куруһуога, сероплетение, рукоделие, билигин оттон араас куруһуок арааһа баар. Даже оттон уруһуй, араас ити тугунан кумаахыннан оҥоруу, арт туох диэн буолара арт кружки игин диэҥҥэ биэрэхтэрин сөп. Баҕарытын ким эрэ кырдьыктыы талааннааҕа буолуо, эбилээтэҕин оннук даже дальше хайдан барыан сөп дии саныыбын. Ити хайысханнан. Уйгулана бэйэн ускунан кылгастык кэпсээн хантан сылдьаҕыный? Мин тоһун таартан сылдьабын. Бииргэ төрөөбүттэр алтыабыт. Мин саамай улахаттарабын. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет Горный институтун бүтэрбитим. Онтон билигин иккис үрдүк үөрэхпэр үөрэнэ сылдьабын. Эмиэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет, медицинский институт, лечебное дело салаатыгар. Онно икки оҕолоохпун. Кыыһым аата Айлин, 5 саастаах, уолум Эрсан, полтораата. Иккиэн детсадка сылдьаллар. Ити баар дии, холобура чоно бэйэ дьыалан, өссө үөрэнэҕин, онно бу оҕолоргун хайдах бардын да дьүөрэлиигини тайм менеджмент иниэн тутуһарым буолу да? Тутуһан, та бириэмэбин хипкэ аттаран туһанабын, барытын план, планнер бар хуруйа сылдьабын, эрдэттэн былаанныыбын, туох баар записьтарбын, барытын программаҕа киллэрэн заранее барытын эрдэттэн хуруна сылдьар буоламмын, тон успейдыыбын. Эрдэ сарсыарда эрдэ турабын, чөл олоҕу тутуһабын. Ол иһин бартын кыайабын. Оннук ээ. Ону ти холобура туох ти билигин салон элбэх үгүс ти онно иһин биир били конкуренция баар ону хайдаҕый дьэ эн туох ти санаатыгыный? Та билиҥ үөҕэттэн хаамай реклама диһаныыбын. Но уже баннык клиент көһүбүлээтэ даҕаны уже иһин биир кэлэ турар эбит. Те мин бу уопсайынан красота эйгэтигэр 5 сыл буолла дьарыктаммытым. Ол иһин уже маннык клиентскай базалаахпын. Клиенттар миэхэ постоянно кэлэ тураллар, уже маннык киһин дьон көрөн билэр буолан ыйыталлар. Оттон билигин хаҥа кэлбит клиеннар оттон билигин уже мастердардаахпын, мастердарбын советты, мастердарбын советтыыбын. Оттон запись киирэ турар. Иһин биир оттон главное маннык обычно клиент чувствуйдуур диye киһи үлэтин өбүлээн таптыыр эбит туу, хуоҕа эбит туу, маннык уже үлэҕин таптыыр буоллаххына барыта оннук табыллар. Ис сүрэххиттэн оҥороргун кини бэлиэтээн көрдөҕүнэ, били биирдэрэ буолбакка, өссө кэлэр турар Өссө кэлэ турар, аха. Тахаддары маннык сөбүлээбэт курдуккун көрдөхтөн иһин биир тахаддары маннык отталкивает по деле иһин. Главное, оттон хөбүлүүр дьарыккын хөбүлүөххүн наада дии саныыбын. Онто бу манна барытыгар хин биир иэйии наада. Ди мотивация наада, иэйии наада. Ону эн хантан ылаҕыный? Да иэйии киирэр киирбэт бириэмэлээх буолааччы. Та обычно иэйии мин бэйэм идея иэйии мин бэйэм оҕо тахыртахпына тиийэн кэлээччи. Онно хайдара маннык уже токкуйдубун та реализуйдаабыт киһи диэн энник постоянно то обычно бэйэм оҕо тахыртахпын энник иилэр киирээччилэр онтоттон оннааты билиҥҥи үйэҕэ интернет ситимиттэн араас идея олоххо үрдүгү ситиспит дьонтон көрөммүн мотивациялааччы эмиэттэн оннук идея киирэ турар инник. Эн холобура бу биир күннээҕи күҥҥүн кэпсиирэ буоллаххына хассыарда хастан хаҕаланарый күн онно киэһэ хаска түмүктэнэри? Сыарда биэс калтаҕа турабын. Күн аайыттан уже эрдэ тура үөрэнэн хаалбыппын кыра эрдэхпиттэн. Сыарда туран оҕолорбун детсадка илдьэбин, уже сыардаттан үлэлиибин. Таһаамай сыарда үлэлиир бириэмэм аҕыстан, тоҕустан үлэлээн хаҕалыыбын, тол быыһыгар дьарыктанабын. Оннооттон постоянно үлэбэр бириэмэбин атаарабын. Почти сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы. Онтон уже оҕолор детсадтан ылан дьиэҕэ дьэн киэһэ түтүөр эмиэ үлэлээччим. Киэһэ хойукка диэри үлэлиир булааччын диэ. Киэһэ хойукка үлэлээччим инник. Наоборот, үлэбин таптыыр буоламмын, хайдара хылайбаппын инник. Хылайарбын уже маннык умнан кээһэбин. Оннуттан уоннаттан барытын били күҥҥүн дьаарыстыыр, бэрээдэктиир, били иннин кэннин былаанныыр буоллаҕын дии. Былааннаан. Сөп. Уонна холобура билигин бар бэйэ дьылатын ким эрэ баҕарыа. Эбэһээт бу салон буолбакка, туох эрэ атын хайысхаҕа дии. Ону эн тугу сүбэлиэҥ этэйин? Хин биир хастаһыл опыттаах урбаанньыт буоллаҕын дии. Кыыс бөҕө төгүрүйэр Обычно мамочки в декрете, студентки, оннуттан эдэр кыргыттар, эдэр да буолбаккаттан чүөчэлэр хуруйаллар, ыйыталлар, хайдах хаҕалыыбын. Обычно үксэ бар куттаналлар эбит, туох диһаныыллар эбит, били миэхэ табыллыа хайыа хуоҕа инник бээлэринтэн убеждение ылан кэбиһэллэр эбит. Главное инник били страхи надо туох диэххэ победить страхи онно иннин диэкки баран иһиэххэ наада билиҥ үйэҕиттэн инник таах олорбокко хайдан иһиэххэ наада дии саныыбын та билиҥ үйэҕиттэн инник бэйэ арыны дьыалата үчүгэйдик барыа дии саныыбын урукку курдук буотах буоша билигин Наһаа үчүгэй Оттон хайда турун диибин отто кыргыттар. Уонна бу кэрээччибит суруйбут Дорооболорун, сөбүлүүр дьарыгы дохуот оҥостор олох туспа дии саныыбын, күүстээх, баҕалаах, санныбат санаалаах, олоххо туспа көрүүлээх буолаллар, маладьыастар ситиһиини баҕарабын диэбиттэр. Махтал. Уонна баһалыста Уйгулаана инстаграмын ыытыаххыт доо диэбиттэр, манна биһиги биири кэннэ ыытыахпыт дии кинилэргэ. Сөп, онуттан туох былааннааххыный, кып-кылгастык сэгэтэр буоллаххына? Та билигин ити үрдүк үөрэхпин бүтэрэр былааннаахпын, мединституппун. Бүтэрэн бараммын красота эйгэтигэр хайдахпын баҕарабын. Оттон хирург буолуохпун баҕарабын дьиҥэ, пластический хирург. Ити красота түтүн таһайыннарыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэр билигин хаамай востребованная ниша дии саныыбын, хайда турар иннин диэккэ өссө хайда туруо. Ону таһынан та иистэнэр дьыалабын баран кээһэхпин баҕарбаппын. Хин биир уже дьоннор миигин иистэнниттиэн билэллэр, уруккаттан иистэнэрбин билэллэр, халадаайдарбын наарыйталлар, хаһан халадаай атыылыыгын диэн ыйытааччылар. Ата ол иһин Уйгулаан наһаа олус элбэх былааннааххын, ити былаан барыта аа-дьуо олоххо киирэн истинэр диэн баҕарыам этэ. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, кытаат, Көсүөххэ диэри. Бу курдук биһиги биэриибит түмүктэнэр, биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Аныгыскы эфирга көсүөххэ диэри.